Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sürekli olarak yaptığım, çok sevilen, çok beğenilen poğaça tarifimle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifimi ben 2 tepsi olarak hazırlayacağım. Dilerseniz yarı ölçüden de yapabilirsiniz. 2 bardak kadar ılık süt ekledim. 2 bardak kadar ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik bardak ölçüsüdür ama burada büyük bardak kullandım. 1 paket instant maya, 1,5 yemek kaşığı kadar toz şeker ekledim. Çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra yaklaşık 50 milim kadar sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık 2-3 bardak kadar un ekledim. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledim. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Bu tarz tarifler yaparken hamuru ne kadar yumuşak tutup güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Çok az sıvı yağ arttırmıştım. Onu da bu aşamada ekleyip hamuru toparlıyorum. Hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamuru güzelce yoğurdum. Üzerini kapatıyorum. Kalınca bir sofra beziye sarıp yaklaşık 1 saat kadar mayalandırıyorum. Hamuru 1 saat kadar mayalandırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Üzerindeki streçi çıkartıyorum. Hamur oldukça yumuşak bir hamur olduğu için ister istemez streçe biraz yapışmış. Streçi çıkartıyorum. Streçin üzerindeki hamurları da toparlıyorum. Hamurun havasını aldıktan sonra şöyle bir toparladıktan sonra yuvarlak forma getirip masaya alıyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamuru şöyle bir toparladım. Tezgahıma biraz un serptikten sonra hamuru tezgaha aldım. Yuvarlak bir forma getirip ortadan ikiye bölüyorum. Hamuru 2 parçaya böldükten sonra beze haline getirip tekrardan yoğurma kabına alıyorum. Üzerini streçle kapatıyorum. Bir tane tepsiyi hazırladıktan sonra diğer bir tepsiyi de hazırlıyorum. Bu şekilde toparladım. Tekrardan yoğurma kabına alıyorum. Üzerini kapatıyorum. Diğer hamurumu da yine yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile 8 parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Bu tarifle birçok poğaça tarifi yapabilirsiniz. Gerçekten mükemmel oluyor. Oldukça yumuşak bir hamur olduğu için beze yaparken undan destek alarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimin hepsini hazırladım. Yumuşaklığını ve dokusunu görüyorsunuz. Gerçekten mükemmel oldu.
Elimle çok az bastırdıktan sonra üzerini kapatıyorum. Bu şekilde 15 dakika kadar dinlendiriyorum. Hamur kendini bu aşamada güzelce saldı. Daha kolay ve pratik hazırlanıyor. Bezelerimi bu şekilde ayırıyorum. Elimle silindir şekline getirdikten sonra büyütebildiğim kadar büyütüp kenara alıyorum. Hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra tekrardan bir büyütme işlemi yapacağım. Şekillendirmeye geçeceğim. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamurları büyütebildiğim kadar büyütmüştüm. Tekrardan büyütme işlemi yapıyorum. Hamuru sağlı sollu burgu yaptıktan sonra bu şekilde hazırlıyorum. Dilerseniz simit şeklinde de yapabilirsiniz. Ben üzerine yumurta sarısı süreceğim ama dilerseniz pekmezli suya batırdıktan sonra susama batırıp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tamamen kendi istediğinize göre yapabilirsiniz. Bu şekilde inanılmaz güzel oluyor. Hepsini hazırladım. 20 dakika kadar tepsi mayası yaptım. Tepsi mayasını yaptıktan sonra üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Daha sürülebilir bir kıvama gelmesi için 1 tatlı kaşığı kadar süt karıştırdım. Üzerlerine ben çiğ susam serpiyorum. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu arada fırınımı bir 4-5 dakika kadar öncesinden ısıttım. 170 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişirdim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizler için doku testi yapıyorum. Yumuşacık pamuk gibi oldular. İlerleyen dakikalarda daha da yakından görebilirsiniz. Sizler poğaçanın güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.